Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia, awe ta djohuebs 3 di oktober. Ami ta Ivo Yanes, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Accidente lamentabel ta laga un tristesa atras pa e mundo di deporte di drag race. Mecanico di Brazilian Flash a perde su bida na momento cu e tata trahando riba e auto di careda na vispera di e caredanan y show cu lo bay tuma lugar na Palo Marga. Ademas, Aruba ta gana premio Appeltje van Oranje un biaha mas cu e proyecto di Hunto Grandi, Grandi Hunto di Fundacion Movimento ta Bida. E tema di e aña aki ta Soledad, nos ta reducié hunto. Tambe Expo Salud 2024 lo concentra riba e tema di obesidad caminda 25 kiosko ta cla y prepara pa duna tur informacion di bienestar y salud na e comunidad di Aruba. Y den internacional otro posibel horcan na caminda. Centro di Horcan Nacional di Merca a anuncia cu e tormenta tropical Kirk lo haya forsa y bira un horcan pa djamars y lo por bira un horcan categoria 3 pa djaranson. Nos ta cuminsa mesora cu e prome informe en conexion cu accidente lamentabel di ayer anochi caminda un mecanico di Brazilian Flash a perde su bida. Awe Brazilian Flash Racing Foundation a tene un conferencia di prensa caminda Jonathan Trump di e fundacion ta splica riba kico exactamente a sosode riba e accidente fatal aki. Como tambe ta duna un update tocante e caredanan cu lo mester tuma lugar e fin di siman aki. Nos di Brazilian Flash Racing Foundation hunto cu La Noise Racing Foundation ta yama e rueda di prensa extraordinario aki pa informa lo siguiente. Ayera 2 di october 2024 durante e testing chun a sosode un accidente cu nos crew chief, di cual a resulta cu Wilfred Freddy Ras a fayece. No obstante e accidente aki no tawata un consecuencia di un eror humano, sino un desperfecto tecnico den e sistema di e throttle di nos autonan di careda. Brazilian Flash Racing Foundation y especialmente Freddy semper a practica e deporte di drag racing cu hopi safety na prome lugar. Na Palo Marga, personal di ambulance a atende di inmediato cu Freddy pa por transporta Freddy pa Insam y siguientemente pa hospital. Pa esaki nos a gradici personal di ambulance, mirones cu a brinda asistencia, personal di Imsam, Hog y Slachtofferhulp. Freddy ta ta un pilar sumamente importante pa Brazilian Flash Racing Foundation. E ta ta nos mecanico y alavez nos a consider'e como parti di nos famia. Nos lo bay haya su falta sigur sigur. Un suplica ta bay pa na pueblo di Aruba y miembronan di prensa pa respeta privacidad di Freddy su famia y duna nan e espacio pa por enfrenta e perdida repentino di Freddy. Nos di Brazilian Flash Racing Foundation a delibera hopi ariba kico nos ta bay haci cu e evento di Caribbean Shootout Mega Jet Car Invasion cu ta planea pa tuma luga e weekend aki na Palo Marga. Despues di deliberacionnan y cu apoyo di e familiaresnan di Freddy, nos a dicidi pa continua cu e evento di Caribbean Shootout Mega Jet Car Invasion pa asina pueblo por disfruta di un tremendo careda di drag racing. Freddy su pasion tawata drag racing y esaki ta e miho manera con nos di Brazilian Flash Racing Foundation por honra Freddy su dedicacion na nos team y e deporte di drag racing. Es decir, awe nos ta sigui cu e schedule normal di evento di 3 di october, cual porta ta bay habri 3 or y e testingnan ta bay cuminsa pa 4 or y qualifynan lo bay cuminsa pa 7 or y mei. E invitacion ta bay na pueblo di Aruba pa yega Palo Marga e weekend aki pa presencia e magno evento aki di Caribbean Shootout Mega Jet Car Invasion, una cu lo tin un tremendo show di jet car y alavez drag racing Ariba Palo Marga ku partisipashon di Puerto Rico, nos hermana isla di Kòrsou i Aruba. Na e drivernan nos ta pidi pa ta na tempu awe pa asina nos por kuminsá na tempu i perkurá ku e show ta bira un show di taya grandi manera Freddy lo a deseá di e ta. Soledad nos ta reducié hunto, esey ta e tema di e Appeltje van Oranje di e Oranje Fonds e aña aki. E premionan a keda otorgá na inisiativanan ku tin komo meta pa redusí soledat i ku ta yega na hendenan i gruponan ku ta konosí ku ta sinti nan mes solitario. Su Mahestat Reina Máxima a entregá den Palacio Noordeinde e Appeltje van Oranje, den presensia di Su Mahestat Rei Willem-Alexander i tambe Prinses Beatrix. E ganador di e Grote Appeltje ta e proyekto Arubiano di Huntu Grandi, Grandi Huntu di Fundashon Movimento ta Bida. Aldrich Werleman tin e momentonan riba e senario. Promé ku a anunsiá e premio Grote Appeltje, Su Mahestat Reina Máxima a subi e senario pa duna un diskurso kòrtiko kaminda Su Altesa Real a pone énfasis riba e tema di soledat i kon nos tur huntu por redusié. De cijfers liegen er niet om. Van de volwassen bevolking geeft bijna of meer dan 40% aan eenzaam te zijn. Het is dan ook een misvatting te denken dat eenzaamheid alleen ouderen treft. Ook jongeren geven aan zich eenzaam te voelen. Meisjes vaker dan jongens. En de stad kan killer voelen dan de regio. Allemaal mensen die het gevoel hebben hun verhaal niet kwijt te kunnen. Mensen die denken alleen te zijn als ze het moeilijk hebben. Mensen die bang zijn tekort te schieten. Mensen voor wie het leven letterlijk stil en bleek wordt. Tegelijkertijd is het niet zo dat iedereen die alleen is ook eenzaam is. Je kunt je ook eenzaam voelen met mensen om je heen. Eenzaamheid is ook je niet begrepen voelen. Het gevoel hebben er niet bij te passen, anders te zijn en geen aansluiting te vinden. De winnaar van de Grote Appel is een initiatief dat zich richt op de mentale en fysieke welzijn van zijn deelnemers. Deelnemers denken actief mee over activiteiten en inspireren leeftijdgenoten door hun ervaringen te delen. Het doel is eenzaamheid voorkomen, onderlinge verbondenheid creëren en bouwen aan een gemeenschap waarin plaats is voor echt iedereen. Samen zijn ze sterk. En wat ben ik blij dat we deze appel weer laten zien dat het Oranje Fonds is voor het hele koninkrijk. De grote appel gaat naar Junto Grandi, Grandi Junto. Van Van Fundación Movimento Ta Bida op Aruba. Gefeliciteerd. Un momento special y di orguyo pa Rosa Leon, cu ta coordinadora di e proyecto Hunto Grandi, Grandi Hunto, den compania di Rudy Leisner, cu ta auspicia e proyecto di Fundacion Movimento ta Bida. Groot, vooral toen de Covid begon. De doelgroep die het meest kwetsbaar was, zijn de ouderen. En gelukkig kwam Fundacion met het project. En daar kwamen wij om die steentje en die hoeps aan hun te geven. En gelukkig, dit is, prijs is ook voor de ouderen van Aruba, omdat zij doen mee aan onze programma's. Zonder hun hebben we geen appeltje. E sentimentonan ta hopi mixto, pero gratitud di siguramente cu nos a wordo balora y acepta pa e miembronan di Oranje Fonds mirando e trabou cu nos ta haci pa e adultonan mayor y cu adulto mayor a acepta nos proyecto y fundacion cu ta duna un aporte na e comunidad di adulto mayor. Rosa ta conta mas di con a yega na e nominacion di Appeltje van Oranje. E proceso tabata di aña pasa januari, e aanmelding a sali cu Appeltje su tema di aña aki tabata pa verminderen eenzaamheid, mirando cu den e proyecto nos tin tres programa cu ta cay directamente cu soledad di adulto mayor pero kwetsbaarheid tambe. Nos a disidí di bai hasi e aplikashon pa esaki. E tabata basta largu in de zin van nos mester a yena un formulario hopi largu ku preguntanan hopi gericht riba inhoudelijk kiko nos ta hasi. Fuera dje esei en total a haña un 205 aanmelding. Di 205 a pasa pa 50, nos a kai den e 50 nan. Nos tabata tin un siman di voto. Unda ku tur hende gelijk ta kuminsá ku sero. Dje nan e promé, esun ku a haña promé mas voto ta bai di biaha pa e top dies. I tabata tin e fase dos e pitch. E pitch ta esun ku bo mester a dilanti di e jurynan di Oranje Fonds. Bo mester a pitch i bisa dikon bo proyekto ta esun ku mester pasa pa final. I nan mi persona ku Stella Geerman a bai hasi e pitch na Kòrsou unda ku nos a sa di dominá esaki i keda na e promé lugá di e dosnan ku tin pa bin Hulanda. Nos tin e promé grote apel di e Reino di Karibe. E ora esei ta mas ku un logro, mi ta kere pa nos tur nos mester sinti nos orguyoso ku nos a hasi e logro ei den tan korto tempu. Nos a demostrá ku union ta hasi forsa i p'esei esa nos logo ta bisa huntu nos ta grandi. Waar gaat hij staan? Waar gaan jullie het appeltje neerzetten? In kantoor. Hij krijgt een mooi... Vier keer die appeltje krijgen. Nee, u mag, u krijgt, hij krijgt een mooie plek op kantoor. Nou, heel erg gefeliciteerd. Masha, masha pabien nogmaals. Fundación Movimiento da Vida. Aldrich Warleman, Telenoticia. Den otro noticia, awe den un conferencia di prensa, Horacio Oduber Hospital a anuncia un proyecto en conhunto cu compania di Hulanda Matchis. Matchis ta un compania cu ta busca yuda registra donantenan di stem cell den un database. Den oranan di mainta hospital hunto cu Matchis a firma un MOU y asina cuminsa e iniciativa pa motiva y ricibi donantenan di stem cell den region di Caribe. Telenoticia ta presente na e ocasion na unda director di hospital, como tambe director di Matchis Henk Roerdink, oncologo na hospital, pa amplia riba e colaboracion importante aki. Deze MOU gaan we dadelijk ondertekenen en daarin gaan we afspraken maken hoe wij met elkaar gaan zorgen dat er enerzijds meer awareness op het eiland komt waarom het belangrijk is dat mensen zich registreren als stamceldonoren. En dat we anderzijds hopen dat we mensen, en met name jonge mensen, kunnen stimuleren om zich daarvoor te registreren en te gaan helpen. Ieder jaar zijn er wereldwijd een hoop mensen die helaas bloedkanker krijgen, leukemie. En ik denk dat we allemaal wel mensen kennen die daardoor getroffen worden. Als we beperken naar ons eiland zijn er elk jaar een aantal kinderen, volwassenen die hier deze ziekte ondervinden. En vaak dan ook uitgezonden moeten worden naar Nederland of naar andere landen. En we merken dat het vervolgens heel lastig is om deze mensen op de juiste behandeling te kunnen geven. Bij leukemie vindt er vaak intensieve radiotherapie of chemokuren vinden daar plaats. En dat zorgt ervoor dat eigenlijk de stamcellen of eigenlijk het beenmerg wat bloedcellen aanmaakt, dat dat ernstig beschadigd wordt. En een van de oplossingen om te zorgen dat deze mensen beter kunnen worden, is een stamcel van een donor. Vaak is dat familie, maar dat lukt niet altijd. En dan heb je een database nodig waar andere mensen in staan om te zorgen dat je een match kunt vinden. De naam Matchis, waar we vandaag mee in gesprek zijn en waar een MOU mee gaan ondertekenen, komt daar ook vandaan. Onze stichting, Stichting Matchis, heeft als doel en als missie om iedereen die stamcellen nodig heeft, ook tegen betaalbare kosten stamcellen te gunnen van een passende donor. En nou is het probleem dat zo'n match tussen een donor en een patiënt, die kun je heel moeilijk vinden. Gemiddeld is dat die kans dat je matcht ongeveer 1 op 50.000. Dus je kunt wel nagaan dat je heel ontzettend veel donoren nodig hebt om één enkele patiënt te kunnen helpen. En alleen het probleem wat zich dan voordoet is dat er inmiddels in die wereldwijde databank van stamceldonoren weliswaar 40 miljoen donoren zijn gevonden die kunnen doneren, maar veruit de meeste van die donoren zijn van Noordwest-Europese afkomst. Onze overheid en in het bijzonder het ministerie van VWS vindt het belangrijk dat iedereen in Nederland en ook in het Koninkrijk dezelfde kansen heeft om geholpen te worden met stamcellen. En heeft ons daarom gevraagd om te kijken of wij hier op de Antillen en ook de Antilliaanse gemeenschap in Nederland ook kunnen motiveren om stamceldonor te worden. Omdat het ontzettend belangrijk is om mensen een betere kans te geven aan deze kant van de aardbol. Ik werk nog niet zo lang hier op Aruba, maar ik heb al wel een paar patiënten die ik heb moeten uitzenden vanwege een ziekte waarvoor een stamceltransplantatie nodig is geweest. En ik ben heel blij dat we uiteindelijk voor die mensen ook een donor hebben kunnen vinden. En dat maakt, en dat onderstreept ook hoe belangrijk het is, dat er genoeg mensen zijn die zich beschikbaar willen stellen om stamcellen af te staan, om patiënten die wij hier zien ook een goede behandeling te kunnen geven. Om mee te helpen om voldoende donoren beschikbaar te krijgen, is het belangrijk dat mensen zich aanmelden. Maar wij hebben ook gezegd als team, wij willen ook ondersteunen om die mensen die potentieel donor zijn en er is een match met een patiënt, om die patiënten hier op Aruba al de eerste screening te kunnen doen en de mensen hier te kunnen helpen om snel ook duidelijkheid te kunnen krijgen dat ze behandeld kunnen worden. Ik ben heel blij nogmaals en ik hoop dat we in de toekomst een goed programma kunnen opzetten en heel veel mensen op die manier kunnen helpen. Mijn uitnodiging is, word stamcelbloeddonor. Televidente, ora nos bolbe den nos segmento di Na Caminda pa bo voto 2024, dos partido politico ta lansa candidato nobo riba nan respectivo lista. Nos ta bek cu mas noticia aki rato. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Setar semper creando, Deporte y enseñanza, Setar aportando. Cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia. Setar semper innovando. E futbol ta kontinuá. Djabièrnè awor Dakota ta enfrentá United pa ocho djanochi. Sintonis'é. Djaranson anochi, partido mep ta lansa otro kandidato ku ta forma parti di e lista pa elekshon di dia seis di desèmber. Nathalie Geerman ta e dicho kandidata i ta elaborá kon su persona disidí pa subi riba lista di partido mep. Awor aki nana, ku hopi alegria nos ta bai anunsiá tambe ken ta e kandidato nobo ku ta bai uni su mes na e grandi famia di Partido Movemento Electoral di Pueblo i lo yuda nos den e kampaña ku nos tin nos dilanti, yuda nos den konbensé esnan ku ainda no a tuma un desishon dikon un voto pa Partido Movemento Electoral di Pueblo ta e mihó eskohensia, den hopi kaso e úniko eskohensia pa nos hiba nos pais padilanti. Sin muchu mas retraso, mi ta otro kier a pidi boso atencion pa e video caminda cu nos ta bay presenta nos candidata nobo, señora Nathalie Geerman. 48 aña pasá mi a nase komo promé yu di un pareha. Bueno, e ta un trayectoria mayoria biaha pa tur hende cu ta bay den politica, algo cu bo ta bo ta pens'e seriamente prome cu bo haci hele. Pero mi ta ripara cu e ta pa hopi hende y mi ta kere pa mi tambe, manera bo ta sinti'e como un yamado pa pa sirbi bo pais den un otro forma. Anto, ya, hunto cu mi famia nos a papia. basta tempo y nos a wak esaki ta e momento pa pa por lansa riba un partido manera mep. Mi ta kere awe m'a bisele den e mi discurso cu m'a duna cu educacion ta un arma hopi poderoso pa nos por haci un cambio, un diferencia. Y esey ta algo cu mi ta kere fuertemente. Awor e kinan nos ta bay haci esey, e cambio ey tambe, pero riba un riba otro nivel di nacion. Mi a haci den scol, anto awor nos ta hib'e pa un nacion. Bueno, nos ta yama tur hende di Aruba pa vota, number uno, vota conscientemente y mas bien vota tambe pa mep. Mep a demostra di traha cu balornan, di traha cu calidad, anto e ta merece nos e voto di e pueblo. Heme mi lo bisa e pueblo, vota. Den fin di siman mayornan di Denrich Kelly a habri nan porta di kas na Tankiflip pa risibí famia, bisiña, kolega i amigu di nan yu Denrich pa kompartí un momento importante den su bida, su lansamento ofisial komo kandidato di Partido di Pueblo Arubano, avp. Esaki na kaminda pa bo voto binti 24. E ta importante pa bo por sinta un rato y scucha e persona. Pasobra ami por tin un plan, pero si e persona no ta cla pa traha riba e plan y pa encamina e proceso, nos no ta bay niun caminda. Y p'esey su storia ta bira mi storia. I na e momento ku nos ta den komunion ku otro, sintá ta papia, nos ta yega na akuerdonan kon pa drecha su bida. Pasobra na e momento ku bo tin un malesa, e ta hopi fastioso i foral ku e ta un malesa króniko ku bo tin ku e rest di bo bida kuné, bo tin ku siña dil ku esaki. I einan den mi profeshon ta kaminda Ku e mesun motivashon di drecha bida di otro, hasi su bida un mihó bida, t'e motibu pakiko ku awe por fin mi por bisa bosonan ku lo mi ta boso kandidato dia seis di desèmber. Ku boso tur ta sinti den boso kurason ku e famia aki ta entregá Aruba un yu prepará i determiná pa sirbi e pueblo aki. Mas aki rato bo ta interesá den un pushi komo maskota? Nine Lives Foundation ta kla prepará pa e evento di Adoption Day dia sinku di òktober. Tambe prepará pa Beach Lama hiba bo den un rekorido den e historia di Boy Ecury. Keda ku nos, nos ta bèk ku mas notisia aki rato. The power of a skin filler inspires hair repair. New Fructis hair filler system with vitamin CG fills hair with strength seven layers deep. Reverses up to one year of damage in one use. New Fructis hair filler by Garnier. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Konektá ku nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube i bisa nos kiko bo ta gusta i kiko abo kier wak. Djasabra, pa seis ora i mei djatardi, Britania ta enfrentá Estrella. Dia diestres di òktober próksimo, DVG huntu ku diferente partnersnan lo organisá un biaha mas un Expo Salud. Lo ta bai tin mas ku 25 kiosko, inkluyendo lo ofresé servisionan di kuido i asina tene komunidat di Aruba bon informá tokante salud en general na Aruba. E expo lo kuminsá pa dies or di mainta te ku kuater or di atardi na Renaissance Convention Center. Nos a invitá boso awe pa nos por duna informashon na komunidat i alabes invitá nan pa e Expo Salud, promoviendo salud i bienestar, ku pronto dia diestres di òktober lo bai wòrdu organisá. pa Departamento di Salud Publico conhuntamente cu Plataforma Promocion di Salud y Ministerio di Salud. Djadumingo, dia diestres di òktober, nos ta kuminsando vanaf dies ora mihinta ku un opening. Nos a invitá tambe nos Minister di Salud pa ta presente pa ku esaki. Mesora nos tin mihinta trempan tin un kaminata tambe ku Stichting Bob, kual ta un di nos organisashonnan ku nos a traha hopi bon den konekshon kuné ku mihinta. Nan ta kuminsá vanaf seis ora ku un kaminata. Esei boso por wak a wòrdu promoví kaba riba nan página di media soshal. Mas di bintisinko Booth di informashon, algun ta bai ofresé chekeo, por ehèmpel chekeo di bista kompletamente grátis, chekeo di pecho tambe kompletamente grátis. Nos ta bai tin chekeo di sanger, midimentu di preshon di diferente organisashonnan tambe, chekeo di salud, konditsie trainingnan tambe. Nos tin dos booth ku ta bai ofresé esaki i diferente organisashon ku ta bai papia over di kiko nan trabou ta den e tema di obesidat. Nos ta bai tin diferente charla. Kuminsando for di diesunuri mehinta, e promé charla ta bai ta dediká riba e resultado di steps i prevenshon di obesidat. E parti di bisa, manera tur hende sa, nos ta ei tur kaminda i sigur den Expo Salud binti binti kuater nos no por keda afó. I asina enfokando tantu parti di salud pero tambe moveshon. Den parti di salud nos ta bai tin nos mesun but ku ta bai tin informashon di nos aktividatnan físiko, kon pa mantené bo mes den un peso saludabel, tambe informashonnan di kon pa drumi, Kon pa bebe, kon pa kome i sigur pa haya tur informashon ku bo mester pa e pa bo por ta mas saludabel posibel. E aña aki meskos nos tei ku nos put i e biaha aki nos a bin ku sinku stations. Nos tin nos team di rehabilitashon ku tei ku ta bai hasi diferente tèst. Nan ta bai tin e un treadmill pa asina hasi e tèst di kondishon físiko. Nan tin un aparato ku públiko por ya nan ta bai midi e fèt den bo kurpa i tambe un tèst di grip, di forsa. Tambe nos dietista t'ei, e tambe ta bai papia tokante e uso di salu den alimentashon. Ku e uso di salu ta hopi biaha ta relatá na preshon di sanger halto i esei tambe por yega na e kaso di obesity. Dus e ta bai splika mas informashon kon esaki ta relatá na otro. Locual cu nos ta bay presenta den nos booth ta bay ta e parti di jeugdgezondheidszorg. Mi coleganan ta bay tey pa mayornan y muchanan tambe sa y conoce kico ta nos trabounan como enfermeranan di school. Tambe den nos booth ta bay tin mi coleganan di Cool to be Fit tambe ta bay brinda mayornan y muchanan informacion di nan rol den den jeugdgezondheidszorg y tambe ta bay tin School Saludabel tambe ta duna informacion di kico nan ta haci. Tambe den nos booth nos ta bay pisa y midi y saca BMI di e muchanan. Nos ta spera comunidad completo dia diestres di october na Renaissance Convention Center di dies or di mainta te cu cuater or di atardi. Entrada ta gratis, parkeo ta gratis, dus bin y pasa un dia agradabel cu nos. Den un entrevista cu vicepresidente di Nine Life Aruba Foundation, Geraldine Kock, e ta elabora cu djasabra awor lo tin un Adoption Day na nan localidad. Esaki ta en coneccion cu celebracion di Dia di Bestia. Pues si bo persona ta amante di pushi, esaki ta bo oportunidad di busca bo pushi. Geraldine Kock ta invita e comunidad di Aruba pa pasa cerca nan y busca bo futuro pushi. Dor ku nos ta selebrando Dia di Bestia, nos tin nos Adoption Day na Nine Lives Aruba Foundation. E ta bai ta di kuator pa shetor di anochi. Na entrada ora ku boso yega lo haña un prosecco ku brownies i tin kantidat di pushi pa adoptá. Bo sa awor aki nos tin dos fundashon ku ta Paws United i Animal Animal Welfare Alliance. Anos ta dediká solamente pa subi kaya, koi pushi, koi kachó, anto pa stelisá nan. E situashon ainda ta hopi, hopi pushi. Nos ta pidi, nos ta keda pidi pa stelisá, kastra bo bestia. Esei ta hopi importante pa nan no reprodusí, pasobra esei ta e problema mas grandi ku nos tin awor. Nos ta haña vooral nos hende grandinan, penshonadonan. Ya, mi ta komprondé nan ta nan so, nan ta kumsa kria un, kria dos, despues e ta bira dies, despues e ta bira 20. Awoki mi tin un situashon un kas, 76 pushi. Anto e ora e señora ta 86 aña, penshonado, ku tur e pushinan no ta stelisá. Ke men mi ta ègt vooral awor aki nos hende grandinan, si bo ta kumsa kria un, stelis'é di biaha. Paso kòrda ku den un aña un pushi por haña 16 yu, den un aña. Oké, nos tin nos Adoption Day na Jaburibèri 8B. Pa esun ku nos ta unda Nine Lives Foundation ta, bo ta koe Tesco Foodmarkt, hasiendo meskos ku bo ta bai pa Parke Kurason. Di tres kas pariba di kaminda bo ta wak e sign Nine Lives, bo ta bini di kuator pa shetor, einana bo tin tur tipo di pushi, baby, junior, adult cats, tur ku bo por bin adoptá. Siguientemente, Aruba Hotel and Tourism Association hunto cu Aruba Tourism Authority ta presenta un segmento titula Sly and Snide cu Beach Lama. E ta e guia perfecto pa mustra nos bishitantenan e historia rico di e One Happy Island Aruba. Awe e ta duna nos un bista den e historia di Cas Ecury, como tambe nos heroe di Segunda Guera Mundial, Boy Ecury. Ladies and gentlemen, welcome to Huize Ecury, or the House of Ecury. Built in 1870, the house belonged, as the name implies, to the Ecury family, a well-known merchant family of Aruba consisting of patriarch Dundun Ecury, matriarch Annie Ernst, and 13 kids. Damn! Of this illustrious brood, lucky number 7 would become synonymous with duty, bravery, and equality for the Arubian people. This is your Slides Night tour guide, Beach Lama. Follow the magic stick. Born on April 22nd, 1922, Jorge Segundo Adalberto Ecury, affectionately known as Boy Ecury, was the seventh child of Dundun and Annie. It was obvious from an early age that Boy had a fighting spirit, which would sometimes land him in trouble at home and at school. In 1937, young Boy, accompanied by his brother Nicky, decided to complete and further his studies in the Netherlands. By the time he finished the first length of his studies in July of 1939, Austria and the Sudetenland had already been unified under Germany, with Poland falling in September of that same year. In early May of 1940, Rotterdam lay in ruins, marking the start of the German occupation of the Netherlands. Boy was 18 at the time and was first-hand witness to the discrimination and atrocities perpetrated by the Nazis. This prompted him to join the resistance. His tasks as a resistance fighter included monitoring Nazi movement and radioing in to the Allies, thus the US and England, conduct raids on Nazi depots and storage centers, disrupt resource transportation by way of derailment and blowing up bridges, protect and grant safe passage for down the US and English fighter pilots via the underground. Sadly, his tenure as a freedom fighter wouldn't last long. Being a devout Catholic, Boy would attend Mass in Rotterdam on the morning of November 5th, 1944. But little did he know that his piety would be his undoing. Unbeknownst to our hero, the leader of the resistance group had already reached a deal with the Nazis, the members of the resistance, in exchange for his life, thus sabotaging the entire movement and betraying Boy in the process. As Boy exited the church, he was recognized by German soldiers who swiftly arrested him and proceeded to use every form of information extraction, and yes, obviously I'm talking about torture, to get young Ecury to reveal the whereabouts of his remaining comrades. He stood fast and never broke, uttering these last words, "There's no room for traitors in my father's house." And with that, he sealed his fate. Jorge Segundo Adalberto Ecury was executed by firing squad on November 6, 1944, in The Hague. It took almost 3 years for his body to come home, but when it did on April 25, 1947, he was buried with military honors. Our fallen soldier, Boy Ecury. The Ecury House is now home to the National Archaeological Museum of Aruba, which you can visit freely and learn about the pre-ceramic and pre-colonial era, as well as some extra details about the house and the Ecury family. Guys, that's it for today's episode. I hope hope you enjoyed the tour. Links to our previous episodes, social media platforms, and websites are in the description. And don't forget to subscribe to Djis Bahari YouTube and click that notification bell for more Slice Night content. As always, once a guest, always a friend. This is your Slice Night tour guide, Beach Lama. Follow the magic stick. Y aki rato den internacional, presidente nobo di Mexico ta pone como prioridad seguridad den e pais y e futuro relacion cu Merca. Y gobierno di Merca no lo apoya Israel den caso cu ataca instalacionnan nuclear di Iran. Tur esaki y mas na caminda. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama sinku ocho kuatro, ochenta i ocho, ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Pa ocho di mei djanochi djasabra ta enfrenta otro Deportivo Nacional ta topa Unistars. Sintonis'é. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Frisky's World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Y den nos segmento internacional, presidente di Merca Joe Biden a comenta cu su gobierno no lo apoya Israel den caso cu Israel ataca instalacionnan nuclear di Iran. Ademas, e Centro Nacional di Orkan di Merca a informa cu tormenta tropical Kirk lo haya forsa y bira un orkan pa djamars y lo por bira un orkan categoria tres pa djaranson. Ademas, Israel ta aumenta e cantidad di atake contra Gaza y presidente nobo di Mexico, Claudia Sheinbaum, a cuminsa su mandato y a toca temanan di inseguridad y futuro relashonnan ku Merka. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. La primera mujer presidenta de México lo cumplió. Claudia Sheinbaum comenzó sus conferencias matutinas. Uno de los primeros temas que enfrentó es la violencia que en el estado de Sinaloa provoca el enfrentamiento de cárteles antagonistas. Y aunque la mandataria confirmó que ya tuvo una reunión con su gabinete de seguridad para analizar la situación, también aclaró que este fin de semana ese estado mexicano no fue el más alto en homicidios. Por cierto, Sinaloa no aparece entre los 5 estados de más número de homicidios. El primero sigue siendo Guanajuato. El gobierno de Sheinbaum Pardo enfrentará no solo la situación en el llamado Triángulo Dorado al norte de México, También el reclutamiento que el crimen organizado tiene en zonas de alta marginación, por lo que adelantó el reinicio de un programa enfocado a arrancar las causas integrales de la violencia. Que es justamente en estos municipios de mayor índice delictivo, para atender a las familias de una manera integral. En su primera conferencia mañanera, la mandataria también fue cuestionada sobre el futuro de las relaciones bilaterales con Estados Unidos y España, una sociedad que, si bien Sheinbaum definió como respetuosa y sin sometimiento, para la especialista Violeta Núñez es un punto crucial. Hay un proceso de transición en los Estados Unidos con la posibilidad de que llegara Donald Trump, pues la situación se marcaría un poco difícil, y la situación que él ha estado declarando que va a poner aranceles acá a nuestra nación. Claudia Sheinbaum aseguró que seguirá solicitando más datos al gobierno de Estados Unidos de cómo fue aprehendido Ismael El Mayo Zambada. The answer is no. El presidente Joe Biden dijo que su gobierno no apoyará un eventual ataque de Israel contra instalaciones nucleares en Irán como parte de respuesta al bombardeo reciente de Teherán en territorio israelí. También dejó claro que trabaja junto con líderes del G7 para un cese al fuego. We're working on a joint statement. Estamos trabajando en una declaración conjunta en la que todos estamos de acuerdo, desde Japón hasta Francia, pasando por Alemania, etcétera. Y lo que estamos haciendo al respecto y dejando en claro que hay cosas que deben hacerse, y es obvio que Irán se ha salido mucho de la cancha. Destacó Biden que la respuesta de Israel debe ser proporcional. Al respecto, el Departamento de Estado confirmó que Estados Unidos intensificará la presión política y económica contra Irán. El G7 condena el ataque de Irán a Israel y está trabajando en conjunto en una respuesta, incluidas nuevas sanciones. Por otra parte, Miller aseguró que Estados Unidos garantiza la salida de decenas de ciudadanos estadounidenses en puentes aéreos entre Líbano y Turquía. Hubo un vuelo que salió hace un par de horas desde Beirut con una capacidad de 300. Tenía algo más de 100 ciudadanos estadounidenses y sus familiares que partieron en él. Estados Unidos ha sostenido el apoyo a Israel en la ofensiva que mantiene contra los ataques con misiles balísticos de Irán a su territorio y calificó la respuesta de Teherán como ineficaz. Entre tanto, un portavoz de Hamas afirmó que un ataque perpetrado el martes en Tel Aviv por este grupo es solo el principio. Este es el reporte desde Washington, Carolina Valladares, de La Voz de América para Telearuba. Me encuentro en una de las calles centrales de la gobernación de Deir al-Balah, en el centro de la Franja de Gaza, una zona que supuestamente es calificada como humanitaria, pero que ha sido bombardeada, como podemos ver, por parte del ejército de Israel. Decir sobre todo que después de la respuesta iraní que se tuvo hacia los territorios israelíes, en donde más de 300 misiles fueron lanzados hacia esa zona, Israel ha aumentado sus bombardeos en la Franja de Gaza. En el día de ayer se reportó la muerte de más de 90 gazatíes, 40 de ellos en la zona de Han Yunes, 25 en un bombardeo a un colegio en la zona norte de la Franja de Gaza, concretamente en la zona de Al-Zaitún, y por lo tanto podemos ver cómo Israel, después de esta respuesta, ha aumentado sus bombardeos y se puede reportar que en este año de guerra y acorde al Ministerio de Sanidad palestino, el número de palestinos que han sido asesinados a manos de Israel ya ha superado los 41.600 y el número de víctimas ya ha superado los 96.000. Uda Gazi, desde la Franja de Gaza, para Telearuba. El huracán Kirk alcanzó el miércoles la categoría 3 en el Océano Atlántico y se prevé que siga fortaleciéndose rápidamente, pues así lo informaron los meteorólogos. El Centro Nacional de Huracanes de Estados Unidos informó sobre la nueva categoría de Kirk, que se ubicaba a unos 1.855 kilómetros al este-noreste de las Antillas Menores, con vientos máximos sostenidos de 195 kilómetros por hora. Según los meteorólogos, las olas del huracán Kirk podrían causar marejadas y corrientes peligrosas durante este fin de semana. El viernes impactaría aparte de las islas de Barlovento norteñas, el sábado las Bermudas y las Antillas Mayores y el domingo a la costa este de Estados Unidos y las Bahamas. Por otra parte, la tormenta tropical Leslie se formó el miércoles en la noche en el este del Atlántico y podría convertirse en un huracán en los próximos días, según los expertos. Por el momento, tampoco se considera una amenaza para tierra. Desde Washington les informó Sofía Pisani, de La Voz de América para Telearuba. Televidente, nos tin boletin extra di Lotto y Loteria di Aruba. A kaba di informá nos ku e jackpot pa loto di dia keda den i esei ta nifiká ku e jackpot a bira 150,000 florin pa mañan 4 di òktober i ta bai tin ganador garantisá. Si no tin ganadó ku sinku number, e ta roll down pa esun ku tin kuater number bon i asina ta keda baha te ora tin ganador. Kermen pasa na bo rebendedó preferí pa asina pidi pa bo loto, loto di dia. Y televidente, esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. Pasa un feliz anochi. Te mañan cu Dios ke.